¡Uso! Ustedes ven la demostración que están viendo, es lo que sus hijos van a aprender. Todo lo básico del karate y una parte de lo que es ya los más grandecitos de 10 años en adelante, lo que es lo básico del box, se les va a enseñar. Una parte de lo que es defensa personal, lo que van a aprender, pero más nos vamos a integrar lo que es a lo más pequeño, lo que es básico del karate. Es una disciplina, todo el mundo dice no, va a pelear, no. Ellos van a querer golpearse, pero ya después no. Es una disciplina muy estricta para los jóvenes.